Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Why Konkani Academy in Delhi? Actually, people of Goa, people of India who speak Konkani also live in Delhi. And they have been demanding, they have been meeting to me, they met Chief Minister Arvind Kejriwal ji ki we have Konkani Academy in Delhi. And, they introduced us to a lot of cultural aspects, the cultural richness of Konkani language. So, being the national capital, we thought it's a responsibility to set up an academy of an Indian language. And even some of the political parties are taking pot shots at this decision, is saying that this is a political gimmick. देश की किसी भाषा को बोलने वाले लोगों के प्रति रेस्पेक्ट करती है कोई सरकार, उसको आगे बढ़ाती है, तो even if it is political, अगर इस देश की राजनीति भाषाओं की संस्कृति भाषाओं को आगे बढ़ाने के लिए काम करती है तो इसमें कोई नुकसान नहीं है। कांग्रेस ने ये माना कि आम आदमी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो अपना एक इंडिपेंडेंट वजूद रखती है, वो किसी बी टीम नहीं है। कांग्रेस को मेरा सलाह ये है कि वो अपनी पार्टी की तरफ देखें, क्योंकि गोवा के लोग अब ये समझ चुके हैं कि कांग्रेस को जाने वाला एक एक वोट एक्चुअली बीजेपी को चला जाता है। इस तरह के बी वर्कआउट से, जो जिस तरह के कांग्रेस गेम खेलती है राजनीति में कि पहले वोट हम ले लेंगे जनता से, जो आदमी बीजेपी को हराना चाह रहा है उसका भी वोट हम ले लेंगे और उसके बाद में बीजेपी के गोद में जाके बैठ जाएंगे, वो राजनीति हम नहीं करने वाले हैं। हमें किसी की जरूरत नहीं है। आज गोवा के लोगों को ना कांग्रेस की जरूरत है ना बीजेपी की जरूरत है, उनको केजरीवाल जी को मौका देना है, वो देंगे। Are you absolutely saying that Aam Aadmi Party, which is creating some ground for itself in Goa, should completely look at no alliance with any political party? No alliance with any other political party. And we have got the ground, we have got confidence of 15% of people in Zilla Panchayat election only.